La EPSI Anas Wayuu da la bienvenida a los afiliados procedentes de la EPS Cosalud. Te invitamos a ingresar a www.epsianaswayuu.com o llamando al 605 725 65 65, extensión 148, y a la línea gratuita 24 horas, 01 8000 962 780, para saber si fuiste asignado a Anas Wayuu EPSI a partir del 1 de febrero del 2025. Juntos gestionamos salud. Tü EPSIkat Anas Wayuu, jüsaküin jiakana sulu'ujeenakana tü EPS Cosalud münakat. Otta müsia jeenajirüin jia süpüla jikerotüin julu'upünaa tü kachueerakat www.epsianaswayuu.com otta juunajapa julu'umüin tü eenajiakat 605 725 6565, extensión 148. Otta müsia sulu'upünaa tü kachueera maliapalasatkat sümaa so'uka'i sümaa sa'wai 01 8000 962 780. Müin aka jikerotüin wamaa sulu'umüin tü EPSIkat sulu'u Anas Wayuu sünainjee palajatkat nükalia kashikai febrero 2025. Jiakana otta wayakana, wachajaain wakuaippa süpüla anaa.